اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Я. في تنبيه المغترين من لم ينظر للعصاة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر، إنك ميسر كل أمر عسير. رب زدنا علما. وفي تنبيه المغترين. Гьеб Танбигьул Мугътаррин абураб тӀохьода буго, من, гьев чи, لم ينظر, жив валагьичӀев, للعصاة, гӀасилъи мунагь гьабулел гӀадамазде, кин валагьичӀев? بعين الرحمة, гурхӀелалъул бералъ. فقد خرج, гьев чи къватӀив вахъана, عن الطريق, Аллагьасде унеб нухдаса къватӀив вахъана гьев. انتهى. وفيه, гьениб буго, أيضا, додинго, الفاسق, фасикъчи, ضالة كل داع إلى الله, гурищ бугеб? Аллагьасе цинги дагӀват гьавулевщиналъун вугев чиясул билараб жо ккола фасикъчи. Гьесда бугила гьес гьабизе кколеб хӀалтӀиго. انتهى. يعني أينما وجدها, гьев фасикъ жинда кив ватаниги, يلتقطها, гьес гьеб босизе ккола, бищизе ккола гьев. انتهى. والله أعلم. فعامل, дуца хӀалтӀи гьабе, أخي, дир вац, إخوانك, дур диналъул вацазулгун, في هذا الزمان, гьаб заманалда, كما تعامل, дуца хӀалтӀи гьабулев гӀадин, الأطفال, гӀисин лъималазулгун, الذين ليس لهم عقول, жодое гӀакълу лъай гьечӀел. Гьел гӀисин лъималазул кин дуца жаниб къватӀиб жо бачун эзе релълъун лъугьинчӀогоха. ولا تقم, дуца лъоге, عليهم, гьел заманалъул гӀадамазда тӀад, ميزان الصدق, ритӀухълъиялъул цӀадираб лъоге. Гьеб дуда батизе гьечӀо жо бугила гьеб. فينفروا, гьел ритӀухълъиялъул цӀадираб лъунани, гьез абураги гьабураги жо битӀаралда цӀананиха, ينفروا, гьел тӀуризе руго кколун киналго, من صحبتك, дур гьудуллъи-гьалмагълъиялдаса лъутезе руго. انتهى. من المنن. وفيه, доба буго, لا لوم على الدعاة, гӀайиб гьечӀо, إلى الله تعالى, Аллагьасде ахӀулел, дагӀват гьабулел чагӀазда гӀайиб гьечӀо, من العلماء, гӀалимзабазда, العاملين, гӀамал гьабулел, في تليينهم الكلام, гьез калам, гъозулго гьабулеб хабар тамах гьабиялъулъ гӀайиб гьечӀо. Цинги للفسقة, фасикъал гӀадамазе калам тамах гьабиялда гӀайиб гьечӀо. Кин? بقصد صحيح, бегьулеб цинги нияталда, сахӀихӀаб къасдалда. Кин? كأن يقصدوا, жоца къасд гьабун, بذلك, додин калам гаргар тамах гьабиялдалъун, تمييل قلوبهم, гьел фасикъзабазул ракӀал гьетӀизе, إلى محبتهم, жал рокьиялде. حتى يصغوا, гьел гӀенеккизе рукӀине гури, حتى يصغوا لنصحهم, аз гьабураб насихӀаталде дол гӀенеккизе рукӀине. فإن التكبر, чӀухӀи, على الفسقة, фасикъзабазда тӀад, цинги, وإظهار احتقارهم, фасикъал гӀадамал хӀакъир гьари, загьир гьабиги, бихьизабиха гъол хӀакъир гьари, инжит гьари, загьир гьабиги. مما, гьеб жо ккола, ينفر قلوبهم, эзул ракӀал тӀурулеб, лъутулеблъун буго жо ккола гьеб. وتأمل, дуца пикри гьабе, أخي, дир вац, الصياد, чанахъанасде. إذا اصطاد, эс чан гьабураб мехалда, سمكة, ччугӀиде. ЧчугӀа кквезе рехана кӀичӀ. Ккун, كبيرة, цинги кӀудияб ччугӀаялде чан гьабураб мехалъ. وخاف, живги хӀинкъараб мехалъ, على خيطه, жин доб ччугӀа ккураб ккуналда. Дулъ тӀеларищха? أن ينقطع, цинги къотӀилил абунха, тӀелил абун. Гьев ччугӀихъанас كيف يخدعها, дов ччугӀа кин гуккулеб? ويرخي لها, долъе цинги цӀазе биччала, чучизе тола, الخيط, ккун. Дол цинги дугъдазабуларо гъос цӀацӀан тӀелил хӀинкъараб мехалъ. До туркӀарщин бакӀалде цинги цӀазе биччала, чучизе биччала. على تباعد, цинги цо рикӀкӀалъиялдаха, табагӀуд, рикӀкӀалъиялда цинги рикӀкӀалъизе букӀине чуччизе биччала ккун. Сумма цинги, гьадин щив вугев? ЯсхӀабу эб цӀала букӀин ккелаха. Цинги дов, цинги бокьухъе цӀазеги биччан, чучизе биччан, цинги хадур цӀала. Мусаракъатан, гури. Мусаракъат ккола цинги дагь-дагьккунха, цинги гукка щущун абун нилъецаха. Мусаракъатан ккола гукка щущунха. Шайъанфашайъан дагь-дагьккун цӀала. ХӀатта тадхула эб лъугьинзегӀан, тахӀта асда кодоб, ва якъбида гӀалайгьа эбги кквезегӀан. Ва казалика гьедин гьабизе ккола ал-гӀусату, гӀасиял гӀадамалги гьедин руго. Дуца цинги квер бегьун, цинги тун, цӀан, чучун, цинги вачӀун, ун, гьедин дурго кверзукье ккезегӀан, кверзукье ккезегӀан. Дуца гьеб цинги гукка щущун цӀазе ккола. Фаидатун. Ва мина сиясати, хьихьиялдасан кколаха, алхӀасанати, берцинаб хьихьи. Жани къоде чи вачин ал сиясат абуха, цинги. Ан ла югӀагьида шейха ал-муриду, ан ла югӀагьида шейху ал-мурида букӀин ккелаха. А шейхас цинги къотӀи-къай гьабичӀого тезе ал-мурида, муридасулгун, бианнагьу эв ла ягӀуду нахъ вуссинарил абун, ила гӀисияниллагьи тагӀала, Аллагьасе гӀасилъиялде вуссинарил абун, гьесухъа къотӀи-къай шейха босичӀого тезе ккола. Гьебги буго тактикаха. Политика буго гьебги хабал чи нухде вачиналъул сиясат ккола гьеб къагӀида. Ва ан юваффия жинца цинги тӀобазабизе абунги къотӀи гьабиларо, ма лакъанагьу лагьу, дос жинда малъаралъун бугеб жо минал авради вирдалги тӀоразарила, цинги Аллагьасеги гӀасилъиларо, элдеги нахъвуссинаро абун къотӀи гьабичӀого тей, гьеб цинги тактично бугилаха гьеб, гьеб къагӀида бугила гьеб. Бал щиб гьабизе кколеб? Яъмуругьу муршидас амру гьабила муридасде бифигӀлил авамири, амраби гьаре абун, важтинаби навагьи, нагьиябаздаса рикӀкӀалъе абун, мин гъайри мугӀагьадатин, досулгун къотӀи-къаял гьаричӀого. Просто малъа хъвала гъосда гьаб гьабе доб те абун, цинги нахъвуссинарил, тӀокӀа цинги тӀадвуссинарил, гьабиларил абун къотӀи-къай гьабугейила. Лианнагьу ла яъману, щайгурелъул ла яъману, гьев божуларо, ла яъману сахӀибул мугӀагьада, гьеб къотӀи-къай гьабуралъун вугев чи, гьелъул цинги договоралъул бетӀергьанчи божуларо минал вукъугӀи ккеялда фил хиянаталъулъ. Бокьараб хиянат ккезе бегьулелъул гъов. Ва гӀадамил вафаи, тӀадбуссараб жо тӀобангутӀиялъулъ. Гьелъ гӀоло гъосул цинги къотӀи-къаял гьабиларо. Фа цинги гьедин къотӀи-къайги тӀобачӀони хиянатги кканани, ясиру гӀалайгьи исмул магӀсияти, гьасие тӀаде бачӀун, ясиру гӀала асде бачӀуна гӀасилъиялъул мунагь ва исму хиянатил гӀагьди, къотӀи хилиплъиялъул, къотӀи биххиялъул мунагьги кӀиябго. Валав аннагьу лам якъагӀ фи мугӀагьадатин, дов къотӀи-къаялъулъе ккечӀо вукӀаравани, лакана гӀалайгьи, эсе букӀинзе букӀана исмун вахӀидун, цохӀо мунагьха. ГӀасилъиялде ккеялъул мунагь букӀинаан досие лъугӀилан. Ва мислу, гьелда релълъараб буго фи Дурарил Гъавас абураб тӀехьалдаги ва Китабил Жавагьир ва Дураралдаги, фаражигӀгьума, мун эзда вусса. Ва маша ана шайхунал ГӀасавию, нижер шайх ГӀасаса ГӀабдурахӀман ХӀажиев вилълъанхъана маша гӀала гьази сиясати, гьадинаб тактикалда вилълъана гьев. Гьесулги гьебго къагӀида букӀана сияса. Ва канат гӀадату, гьев ГӀабдурахӀман ХӀажиясул гӀадат букӀана, радияллагьу гӀангьу, Аллагь жинда разилъайги, ан юлакъина зикра, жинца зикру малъи, ликулли ман жаа ладай, жиндихъе вачӀунщинасда, мин арбабил хӀашиши, цинги доб хӀашишха, папирос букӀина доб гашишха, цинги гьеб жо хӀалтӀизабулел чагӀазда ва агьли, цинги сугӀутӀищ бугеб? СугӀутӀ ккола сунтӀха, цинги сонтӀол агьлуялдаги ва шарбати набизи, цинги чӀагӀа гьекъолел чагӀаздаги ва гъайригьим, гьел гурездаги, мин агьлил фискъи, фискъуялъул агьлуялде, вал гӀисяни, гӀасилъиялъул агьлуялде малъулаан. Я. Мин арбабил хӀашиши ва агьли сугӀутӀи ва шарбати набизи ва гъайригьи мин агьли фискъи вал гӀисян. Агьлил фискъи вал магӀаси буги? Гьа. Гьеб бегьла вал гӀисян. АхӀмакъ жо. ولا ينهاهم, гьес гьел гьукъулел рукӀинчӀо ГӀабдурахӀман-хӀажияс, عن تلك القبائح, гьел сурукъаллъун ругел къабихӀал жалаздаса нагью гьарулелги рукӀинчӀо. Те гьеб жо абулеб букӀинчӀила гьес. بل, щиб абулеб букӀараб? كان, гьес, يلاطف, дозулго мулатӀафа, тӀеренлъи, цинги хӀеренлъи гьабулеб букӀана, ويداري, эзулго цинги рекъезабулеб букӀана, ويمازح, эзул махсаро гьабулеб букӀана, وكأنه, жив, مثلهم, эзда релълъун вугев гӀадин. ثم, цинги, بعد زمان, заманаласа хадув, كانوا, дол чагӀаз, يتركون الشرور, дол квешлъаби толел рукӀана, والمناهي, нагьиябиги толел рукӀана, ولا يرتكبون الفسق والمعاصي, гӀасилъабадаги фискъалдаги рекӀунеги вукӀинчӀо. Гьанже, ثم, цинги, بعد زمان, гьанже, фацинги, يتدرجون, гьел дагь-дагьккун рачӀунаан, إلى الخيرات, лъикӀлъабаде, ويسارعون, гӀедегӀунаан, إلى الحسنات, лъикӀал гӀамалазде, ويتيقنون, эзда якъинго лъалаан, بركة الأذكار, дос малъараб зикрабазул баркат лъалаан. ولا يزالون, гьелги тӀаса унароан, يذكرون الله, Аллагь рехсолел, بالقلب, ракӀалъ, واللسان, мацӀалъ. فلو كان, قدس سره, дов ГӀабдурахӀман-хӀажияс, منعهم, гьел цинги фискъу гӀисяналъул агьлу гьукъун рукӀараан, нахъчӀван рукӀараани, من أول الأمر, аввалалдаго, من ارتكاب تلك القبائح, дол къабихӀал жалазда рекӀиялдаса, لنفروا, гьел лъутезе рукӀара, منه, эсаса лъутезе рукӀара дол. ولفاتت, борчӀизеги букӀара, عنهم, эзасан, تلك المنافع, дол муфагӀатал рорчӀизеги рукӀарал. Дол зикрабазул гъозе щвезе бугеб пайда, муфагӀат борчӀизе букӀараб. واستمروا, элги даим чӀезе рукӀара, على العصيان, добго гӀасилъиялда. وبعض الخير, цо-цо лъикӀлъиялъ, يجر إلى الخير, цоги лъикӀлъиялде цӀала. Цоял-цоялде цӀала чи. كما أن بعض الشر, цо-цо квешлъиялъ, يجر إلى الكل, кинабго квешлъиялде цӀалей гӀадин. فافهم, дуда бичӀчӀа. ولهذا, лъие гӀоло, قال, абураб буго المحققون, унго-унгоял гӀадамаз, من شرط الداعي إلى طريق الله, Аллагьасул нухде ахӀулев, дагӀват гьабулев чиясул шартӀалдасан кколел معرفة السياسة, ахӀиялъул къагӀида лъай, тактика лъай, قبل الدعاء, ахӀилелде цебе. Щай гъолъ лъазе кколел, ليدعو, нахъа алиф гьечӀо бугеб вавалда? Я. Дурги дирги делъабатла. ТӀехь. Дурги чуй. Гьанже гьас абунаха: من شرط الداعي إلى طريق الله معرفة السياسة, сиясат лъай шартӀ буго, цинги дагӀваталъул, Аллагьасул нухде гӀадамал ахӀулев чиясе буго шартӀ. قبل الدعاء, ахӀилелде цере, ليدعو كل إنسان вукӀине ккела гьеб мехалъ. ليدعو жодоца дол дугӀатазха. Гьале шартӀи дагӀил ав муфрадал вулъу доваха. من شرط الداعي муха قبل الدعاء ليدعو, жинца ахӀизе, كل إنسان من الطريق التي يسهل عليه انقياده له منها. ЖамгӀалда щай букӀин ккола? Гьанже ليدعو, эз ахӀизеха, ليدعو. Жинца ахӀизе дос дагӀиясха, كل إنسان, щивав чи, من الطريق التي, гьеб нухдасан, гьеб нухдасан ахӀизе рукӀинаха, يسهل عليه انقياده له, досие жинда нахъвилълъине бигьалъулеб нухдасан ахӀизеха, منها, дол тӀурукъазул. من الطريق التي يسهل عليه انقياده له منها. منها щай абураб? من شرط الداعي إلى طريق الله معرفة السياسة лъай буго قبل الدعاء ليدعو, жинца ахӀизе, كل إنسان من الطريق. من الطرق гьечӀосе? Я. من الطريق. ليدعو жинца ахӀизе, нахъеги алиф букӀин ккола, дос бусар букӀин ккола. ليدعو жинца ахӀизе дов дагӀияс, كل إنسان, щивав чи. من الطريق, нухдасан, кин нухдасан ахӀизе, التي يسهل عليه انقياده. Жинда нахъвилълъине бигьалъулеб нухдасан. منها, сунда бусар منها? Гьеб буго квешлъи. من شرط الداعي إلى طريق الله معرفة السياسة قبل الدعاء ليدعو كل إنسان من الطريق. Щивав чи жинца ахӀизеха من الطريق ليدعو كل إنسان إلى الطريق гьечӀо, мин буго жолда уни. إلى магӀна гьезбе гьелъул. كل إنسان, щивав инсан ахӀизеха إلى الطريق التي гьеб нухде, يسهل عليه эсие бигьалъулеб انقياد жинда хъвилълъине له элда. منها То сиясаталъул абун букӀин ккела гьанже. معرفة السياسة, тактика лъазе ккола гъозаха, сияса къагӀидаха нухда ахӀиялъул. Гьанже, щив ليدعو كل إنسان, щив чи ахӀизеха من الطريق التي يسهل له انقياد له منها, дов сиясаталъул букӀин ккола жо. Я. منها абун гьечӀин жолда. الله кив сарасинги. ليسهل бигьалъизеха عليه эсе, гьелха, цинги ليدعو жинца ахӀизе كل щивав чи من الطريق гьеб нухдасан, цо нухдасанха, кина التي гьединаб, يسهل عليه эсе бигьалъулеб, انقياده жив нахъвилълъине له дов тӀарикъалда. Я. Кин, дов абуна хадавлаха дагӀи вуго, ليدعو дов дагӀияс ахӀизе, كل إنسان щивав чи, من الطريق التي гьеб нухдасан ахӀизе. Кинаб нухдасан ахӀулев вуго? Нухал руго азарго батӀиябха, сиясат къагӀида буго, рокъор ругел цо чиясул лъим рокъор рукӀун психология батӀи-батӀияб, цоясе вухун гуро бегьуларо, гьабуларо малъаро, цоясенги беэдун лъикӀаб бицун гуро гьабуларо, цогияс жо кьун гуро гьабуларо, цогиясенги кьалахӀун гуро гьабуларо, мисалалъеха. Гъосул лъималазулцин психология кколаха, сиясат къагӀидаха, лъазе кколел ахӀизе ккани алжаха. Гьас щибизе лъазе кколев вуго сиясат, цинги, дугӀатазе шартӀ щайлъун бугеб сиясат, чи нухде ахӀизе лъазе. ليدعو дов дагӀияс ахӀизе рукӀине كل щивав чи, من الطريق нухдасан, التي гьединаб нухдасан, يسهل عليه эсе бигьалъулеб, انقياد жив нахъвилълъине له дов нухда, منها дов сиясаталъул. Психологиялъул кинаб нух гъосе данде кколеб, цинги талатӀуфищ гъосе данде кколеб, цинги гъилзатищ гъосе данде кколеб, гъоларелъарал цоги-цоги жо кьиж гъосе данде кколебалиха. Гьедин сиясаталъасан абуни битӀизе гьечӀищ гьеб гьани? БитӀизе бахъун цо рокъошана. واعلم дуда лъай. أنه, шан, قد يكون الذنب Мунагь букӀуна цин-цин للعبد чиясе خيرا лъикӀаб. Чияс жинго ккараб мунагь эсе лъикӀаб букӀуна من الطاعة тӀагӀат-гӀибадаталдаса цин-цин. وقد يدخل الرجل чи الجنة алжаналде лъугьуна بسبب المعصية гӀасилъи сабаблъун. ولا علم لنا нилъеда лъаларо في أي الأمرين гьеб кӀиялъулго киселъулъ صلاح инсанасе маслихӀат бугеб лъаларо. Ва дов чи гӀасилъи гьабулев вуго, фасикълъи гьабулев вуго, мун гъоркье кӀанцӀи лъугьун вугила дов чиясул фискъуги гӀасилъи бихьараб мехалда, дуца дуцинги рагӀиги бицат гьабун, дуца малги бан, зарги бан яризав вугила дов. Дуца цинги гьадаса хӀалги рекъезабун, гӀамалги рекъезабун, досе цинги рахӀму цӀовги гьабун, цинги тадрижалда дагь-дагьккун нухде вачейила. Дур, Аллагьасе чи ахӀулев чиясул билараб жо бугила цинги гӀасилъи мунагь гьабулелъун вугев чи. Гьанже мунагь сабаблъунги лъугьунев чи алжаналдеха. Гьанже нилъеда щибила лъалеб дов чи гьадав гӀасилъи сабаблъун алжаналъе лъугьине бегьулила дов. Нилъ гьаб тӀагӀат-гӀибадат сабаблъун цинги жужахӀалде рехизеги бегьулел абулеб жоха. Дов рахӀмалда Савду хӀажи цо гӀумруялъ, цинги мегӀер гӀалахалде ун, цинги цӀогьги гьабун, гӀадамалги инжитарун рукӀарал цо чи херлъараб мехалъ, гъосда гъолъ лъикӀ гӀодулел рагӀун вуго цо гӀуж гьечӀеб мехалъ, гӀодун, гӀодун, гӀодун рагӀун вуго гъосда гъоха. ГӀумру гӀолохъанаб мехалъ цинги гӀасилъиял арав чиха. Рокъов вачӀун гъос хъизаналда абун буго, жакъа дов пуланав термадов гьаладдин ваталин жинда. Валлагь-биллагьил, гьадав чи жив вукӀаран ракӀалде кканин жинда. Жив вукӀаран жакъа гьадав чи. Ва гӀумру гьедин арав мунги, гьеб цӀогьалда гӀумру рехарав доги, доллъун мун вукӀин абун ракӀалде ккин букӀунилан абунха. Гьагъаб гӀумру, гьагъадин аралъун бугеб гӀумруялде жакъа гьадаб гӀодиялъ, ракӀбухӀиялъ дов алжаналде ккелил, гьадиса гӀумру лъавра тӀагӀат-гӀибадатал жаниб цо гӀужбуги чӀухӀиги риякӀи жаниб ккун батани, дир гъоб гӀадада хвелил лъубада щибилан абун. Гьанже гьасги абулеб, гьанже Чиясул мунагь букӀуна лагъасеха хайран лъикӀаб мина тӀагӀати, тӀагӀат-гӀибадаталдаса лъикӀаб букӀуна цин-цин. Ва къад ядхулу ражулу, цин-цин чи лъугьуна алжаналде бисабабил магӀсияти, гӀасилъи мунагь сабаблъунги. Ва ла гӀилма лана, нилъеда лъай гьечӀо, лъаларо нилъеда фи аййил амрайни, кӀиялъулго киселъул салахӀул инсан, инсанасе маслихӀат бугеб. Ва къад къала Ибну ГӀатаиллагьица абуна фи Тажил ГӀарус абулелъул бугеб тӀохьода фи гьагъаб гьумералда, фал магӀсияту, гӀасилъи дила мунагь, магӀа зулли, Аллагьасе хӀелигун цадахъ бугеб, вал ифтикъари, Аллагьасде хӀажатлъигун цадахъ бугеб гӀасилъи мунагь, хайрун, лъикӀабила, мина тӀагӀати, тӀагӀат-гӀибадаталдаса, кинаб тӀагӀат? МагӀал гӀиззи, чӀухӀигун, цинги тӀадегӀанлъигун, вал истикбари, чӀухӀигун цадахъ бугеб. Дун гьадинав чи, додинав чи, цинги гӀумру гьадин арав, цинги гӀелмуги бугев, гӀамалги бугев, тӀарикъатги бугев, цинги муракъабиги лъугьарав, къулат ккараги чӀварав чи халав. Цинги ав киве ине тӀуга. Ва къала абуна фи хӀикамигьи, дов Ибну ГӀатаиллагьица хӀикамазда абуна, руббама футихӀа лака бабу тӀагӀати, цин-цин дуе рагьун букӀуна, футихӀа лака, дуе рагьун букӀуна бабу тӀагӀати, тӀагӀат-гӀибадаталъул нух. Рагьу-рагьун букӀуна. Лъугьуна духъа тӀагӀатги гӀибадатги. Ва ма футихӀа лака, дуе рагьун букӀунаро бабул къабули, дов тӀагӀат-гӀибадат къабул гьабиялъул нух рагьун букӀунаро дуе. Къабул гьабиялъул нуцӀаги къан, цинги тӀагӀат-гӀибадат гьабиялъул нуцӀа рагьун, элъул щиб ккелеб? Ва руббама, цин-цин, къудия гӀалайка бизанби, мунагьалъе дутӀа хӀукму гьабун букӀуна. Цо мунагь дудасан лъугьине къаза-хӀукму букӀуна дуе. Факана гьеб, цинги мунагь сабабан, сабаблъунги букӀуна фил вусули, Аллагьасде щвеялъе. Щайгурелъул гъолъ, цинги дуе кьезе буго эффектха, цинги ракӀги бухӀана дуда, хӀакъикъатги бичӀчӀана, гӀумрулъ цинги гӀодула чи жинхъа ккараб тохлъи сабаблъун. Цинги зуллуги кьун, гъолъ ифтикъарги кьун, инкиса ракӀги бекги кьун, цинги Аллагьасе вуссин мурадалъе батунха. Къала аш-Шаркъавияс абуна имамас фи шархӀигьи, фи гьагъаб гьумералда, ва залика, гьебги дилаха, цинги Аллагьасде щвеялъе сабаблъун кин дила букӀунеб чиясасан ккараб мунагьги тохлъиги гӀайибги. Анна тӀагӀата, тӀагӀатила, къад такъаранагьа, гьеб тӀагӀаталда хурхун букӀуна, афатун, гӀемерал балагьал хурхун букӀуна тӀагӀат-гӀибадаталда. Афатун къадихӀатун гури, жинца зарал гьабулеб фил ихласи, фи долъулъ бугеб ихлас, рацӀцӀалъиялъе зарал гьабулеб, рацӀцӀалъи хвезабулеб. Щиб доб цинги тӀагӀат-гӀибадаталда жанир рукӀунел рацӀцӀалъи ихлас хвезабулеб мунагьал, балагьал, кал игӀжаби бигьа, доб тӀагӀат-гӀибадаталда чӀухӀи гӀадинаб. ГӀужбуха чӀухӀи, гӀамалалъ чӀухӀи. Вал игӀтимаду гӀала дунья, сабрат тӀагӀат-гӀибадаталде мугъ чӀван вукӀин гӀадинаб. Ва дун алжаналъ ичӀо кив уни дун гьаб тӀагӀат-гӀибадаталъул чил абунха. ВахӀтикъари ман, гьев чи хӀакъир вихьи гӀадинаб. Лам яфгӀалгьа, дуца гьабураб гӀадинаб тӀагӀат-гӀибадат гьабичӀев чи хӀакъирлъун вихьи гӀадинаб. Гьеб жоги балагь ккола чиясе, ва залика, гьеб манигӀун, чи гьукъулеб жо ккола, мин къабули, доб тӀагӀат-гӀибадат къабул гьаби чи гьукъулеб жо ккола гьеб. Доб къабул гьабиялдаса нахъе чӀвалеб жо ккола, преграда цебе чӀолеб жо, дуца гьабулеб буго, тӀагӀат-гӀибадатги дуе уже гьабизе нух рагьун буго. Гьабула тӀагӀат-гӀибадат къабул гьабиялъул рагьу къан буго, сунца къалеб доб рагьу? Доб къала цинги дур, мунго дурго гӀамалалдалъун чӀухӀи гӀужбуялъги, догъалде бугеб дур мугъчӀвайги, Аллагьасул рахӀмат гурхӀелалде гури дурго гӀамалалда бугеб мугъчӀваялъги, цинги дуца гӀанжу гьабичӀев чи инжит гьавун, цинги хӀакъирлъун вихьиялъги. Ва занбу, мунагь, цинги къад цин-цин юкъани мунагьалда бухьун букӀуна, хурхун букӀуна ал-илтижау, Аллагьасде кӀанцӀи, илаллагьи, Аллагьасде кӀанцӀи букӀуна Аллагь жани, ва мунагь гьабураб мехалъ, гьа, мунагь кидалъизегӀан такрар гьабиле, гьаб жо жо гурилан ургъалаго, жо гьанже мунагь гьабурагӀан заманалда Аллагьасде кӀанцӀи кколилан муха. Аллагьасде кӀанцӀи букӀуна гъолда жаниб, рес щугъасе мунагьалдаса тӀаса лъугьа абун абизе кканани, Аллагьасде абичӀогоха. Цинги гӀакъубаги гьабуги абун гьаризе ккани, Аллагьас гьаричӀо рес щи. Гьеле мунагьалда жаниб букӀуна щиб? Аллагьасде кӀанцӀи букӀуна гьелда жаниб. Вал игӀтизару илайгьи, Аллагьасе гӀузру бачин букӀуна, гьадин кканах Аллагь, гӀолохъанлъиялъ ккана, цинги чорхол шагьваталъ ккана, цинги тохлъиялъ ккана абун, лъангутӀиялъ ккана абун. Цинги Аллагьасе гӀузру бачинги букӀуна гьелда жаниб, мунагьалда жаниб. Ва ихтикъару нафсигьи, жиндирго нафс хӀакъиралъун бихьиги букӀуна. Щивун чӀухӀилаго, цинги бахӀару гӀумралъ, цинги гъос кваналго ара гӀумруялда щуна чӀухӀилаго, хӀакъиралъун бихьи букӀуна жаниб. Ва тагӀзиму ман лам яфгӀалгьу, дов жинца гьабураб мунагь гьабичӀев чи кӀодо гьавиги букӀуна жаниб. Фаякуну замму, цинги гьеб мунагь сабаблъун букӀунеб буго фи магъфиратиллагьи лагьу, Аллагьас асул мунагь чуриялъе, ва вусулигьи ав илайгьи, Аллагьасде щвеялъеги. Щайгурелъул добгощинаб, цинги Аллагь разияб жо буго долда жаниб. Аллагьасде кӀанцӀиги, гӀузру бачинги, жинго нафс хӀакъиралъун михьиги, цоги чи кӀодо гьавиги. Ва фи ШархӀил ХӀикамалда буго, фи гьагъаб гьумералда, янбагъи рекъолила ан ла янзурал гӀабду чи валагьунгутӀизе ила суварил ашяи, жалазул сурат куцалде валагьунгутӀизе. Валянзур валагьи абе ила хӀакъаикъи гьелъул хӀакъикъатазде. Вали валагьизеха. Цин ан ла янзура валагьунгутӀизе рекъола, валиянзура валагьизеги ила хӀакъаикъи долъул хӀакъикъатазде. Сурат вищибизила хӀакъикъаталде валагьила. Фасувару тӀагӀати, тӀагӀат-гӀибадатазул суратал. Ла такътади, илъ тӀалаб гьабуларо вужудал къабули, эб къабул гьаби бати. Раз гьабун гӀоларила гъолъеха. Гьабура тӀагӀаталъ бара какалъуги, ккура кӀалалъуги, цинги буго дур тӀагӀаталъул сурат, сипат буго дур. Ла такътади, тӀалаб гьабуларо вужудал къабули, гьеб къабул гьаби бати. Щай, лима гьеб жоялъе гӀоло къад тазамманатгьу, гъоб тӀагӀат-гӀибадатал жаниб ккун букӀиналъе гӀоло, ккураб жоялъе гӀоло, минал афати алкъадихӀати, зарал гьабулел гъол гъол гӀамал хвезабулел балагьал жаниб ккун букӀиналъе гӀоло. Фил ихлас хвезабулеб фигьа дур тӀагӀат-гӀибадаталъулъ. Ихлас щиб букӀине дур, цинги гӀадамал рохизел абун, гӀадамаз веццизел абун, цинги дудаго мугу вихьун, цинги мугъчӀвай гьабун. Дов гӀасас ичӀал МухӀаммадица абун бугила, дов ханжи, дов МухӀаммад ЯгӀсубегун цадахъ халаталда ХӀасан устаралъун вукӀарав чиха дов мехалъго. Гъос гьанжи херлъараб мехалъ абун буго, дица гьаб гӀумруялъ гьабураб тӀагӀат-гӀибадат ма дуцаго багьа гьабун биччун босе абун дун танани Аллагьас, гьанжи кӀиго шагьидлъун босизе гӀамал дир гьечӀо гӀумруялъул абун. Гъодин цинги ракӀ бекун вуго, жинго цинги гӀамалалде мугъчӀунги гьечӀо, гъоса жинго гӀамалги гӀамаллъун бихьулеб гьечӀо. Гьанже доб тӀагӀат-гӀибадаталъул сипат, сурат, цинги къабул гьаби, къабул гьабулелъул, къабул гьаби тӀалаб гьабулелъун букӀунарила. Щайгурелъул тӀагӀат-гӀибадатал жанир рукӀунел руго ихлас хвезабулелъун ругел балагьал. Ва залика, гьеб ихлас хвезабулеб балагьал, манигӀун, жодоца гьукъулел нахъ чӀолел жал руго мин вужудил къабули лагьа, дол тӀагӀат-гӀибадат къабул гьабиялдаса. Къабул гьаби батиялдаса гьукъулел жал гьел руго. Ва вужуду сувари занби, мунагьалъул сурат батиялъ ла такътази тӀалаб гьабуларо, ал-ибгӀада ва тӀарда, рикӀкӀад гьавиги вачахъиги. Щайгурелъул дуца гьабулеб цинги как тей букӀа, цинги гъолда релълъаралъун бугеб цоги шагьваталъул тӀалабал рукӀа, мунагь бугел жал руго мисалалъеха. Ва мунагь бугел жоялъул сураталъ цинги Аллагьасаса рикӀкӀад гьавиги вачахъиги тӀалаб гьабуларо. Щайгурелъул гъо мунагьалда жаниб зуллуги батараб мехалда, инкисар ракӀбеккиги батараб мехалда, цинги жиндирго напс инжит гьабиги батараб мехалда, цоги тӀагӀат-гӀибадат гьабурав чи кӀодо гьавиги батараб мехалда, гьеб гощинаб Аллагьас жив гӀагарлъулел жал гъолда жанир рукӀиналъ. Бал, гьелдаса вуссун, руббама якуну залика, гьеб жо, гӀасилъиги мунагьги, цинги сабаблъун букӀуна фи вусули ав щвеялъе, ила Раббина БетӀергьан Аллагьасде щвеялъе, ва хӀусулигьи, жив хӀасуллъиялъеги щвеялъеги, фи хӀадрати къурбигьи, Аллагьасул гӀагарлъиялъул хӀадраталде щвеялъеги. Кама къила абураб гӀадин, рубба занбин, мунагь гӀемер букӀуна, адхала сахӀибагьу, гьабурав чи жинца лъугьинавулев, алжаната, алжаналде лъугьинизавулев мунагь гӀемер букӀуна. Ва къад жаа, бачӀана фи алхӀадиси, цо хӀадисалда, гӀан Аби Гьурайрата бицар, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гӀан Расулиллагьи, Аллагьасул Расуласдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аннагьу къала, гъос абунила: «Валлази нафси биядигьи, дир нафс жинда кодоб бугев Аллагьас хӀеги, лав лам тузнибу, нужеца гьаричӀони ци мунагьал, ла загьаба Аллагь, Аллагьас инаризе руго бикум нуж. Ва ла жаа, Аллагьги вачӀине вуго, Аллагьас рачӀинаризе руго бикъавмин гьел чагӀи. Юзнибу, нужеца мунагьал гьарулел чагӀи рачӀинаризе руго. Фацинги ястагъфируналлагьу, ястагъфируналлагьа, доз Аллагьасде гьаризе буго мунагь чуре абун. Фаягъфируллагь, эс дозул мунагьал чуризеги руго». Гьедин абураб хӀадис бугила. Щайгурелъул, цинги нилъ мунагьал гьаризе рукӀинчӀелани, нилъер гӀайибалги ккезе рукӀинчӀелани, нилъ мунагьазул гӀайибалъул цӀуракьалдаса рижизе рукӀинчӀо Аллагьас, доб бацӀцӀад малаикзаби рижараб жолъ рижизе рукӀа нилъ. Аллагьас жиндирго хӀикматалъ нилъ рижун руго гӀодоб ракьалдасан, ракьалъул составалдасан, ракьалъул составалдаса бижанищ? Бижана. Гьелда жаниб гӀайибги букӀуна, гӀунгутӀиги букӀуна, мунагьги букӀуна, зулмуги букӀуна, кинани ракьалда бугебщинаб жо букӀуна чиясда жаниб. Мурад буго Аллагьасул щиб? Гьеб жо гьабичӀо тей гуро. Цинги гьабиял гьабураб жоялдаса ракӀбухӀиги, гьабураб жоялдасан цинги Аллагьасде гьардеги, цинги Аллагьасде руссинги. ГьабичӀо тей гуро мурад. БукӀараани гьабичӀо тезе. Гьабуларе нужги нахъе яризарун, гьабулел риччазе рукӀанила ракьалде, эз цинги Аллагьасде гьаризе букӀине мунагь чури абун, жинца эзул чуризеги букӀине. Ва фи гьениб буго, цинги, ва къала Абу ХӀазим имамас абуна, радияллагьу гӀангьу: «Иннал гӀабда», чияс, «ла ягӀмалу ал-хӀасаната», лъикӀ гӀамал гьабула. «Тусирругьу», эсе бахчула, «хӀина ягӀмал», дов гӀамал гьабулеб мехалъ. «Ва ма халакъаллагьу лагьу», Аллагьас бижичӀо букӀун бугеб хӀалалда, «лагьу», эсе, «мин саййиатин», цониги квешлъи, «адарра мин», гьелдаса заралияб. Бохизабул букӀин кколетлъи, бахчи-батларду. «Иннал гӀабда», чияс, «ла ягӀмалу», гӀамал гьабула, «ал-хӀасан», лъикӀ гӀамалха, «тусирругьу», долъ эв вохизавула. Вохуца холев вукӀунаго, «хӀина ягӀмал», дов лъикӀ гӀамал гьабулеб мехалда. «Ва ма халакъаллагьу», Аллагьасги бижичӀо букӀуна, «лагьу», эсе, «мин саййиатин», цониги квешлъи, «адарра», гьелдаса заралияб. Гьеб гьабулеб мехалъ мун вохуца холаго дуца гьабулеб бугеб, вохун хинлъун гьабулеб бугеб лъикӀ гӀамал, элдаса дуе зарал бугеб жоги цоги бижичӀо букӀун, вохуца холаго лъикӀ гӀамал гьабулев вукӀунила чи. «Ва иннал гӀабда», цоги чиясха, гьевго чиясха, «ла ягӀмалу ас-саййиата», цоги квешлъи гьабула. Мунагь гьабула. «Тасуугьу» гури, доб жинда квеш кколебха. Жинда квешалъун бихьун, цинги щай гӀади гьабун амуха, «ла ягӀмалу ас-саййиата тасуугьу», жинда цинги жу вохизавулев гуревха. Жинда квеш кколелъун бугеб цо квеш гӀамалги гьабула гъос, «хӀина ягӀмал», дов гьабулелъун бугеб мехалда квеш кколебха. Щай гьабуна амун ракӀалде кколеб. «Ва ма халакъаллагьу», Аллагьасги бижичӀо букӀун, «мин хӀасанатин», цогӀаги лъикӀлъи, «анфагӀа лагьу», эсе мунфагӀат бугеб, «мингьа», гьелдаса. Азарго лъикӀлъи гъос гьабунаниги гъолъул асе, гьаб гьабураб цо мунагьалъул гӀадинаб цинги пайда букӀунаро щай, гьаб мунагьалда жаниб цинги гьасда квеш ккеги, гьасул ракӀ бухӀиги, цинги гьав хӀинкъиги, гьав Аллагьасде вуссинги, гъолда релълъаралъунги жал жанир рукӀиналъ. «Ва залика», гьеб, «лианнал гӀабда», лагъ, «хӀина ягӀмалу ал-хӀасана», гъос лъикӀ гӀамал гьабулеб мехалъ, цинги «тасурругьу» гуш букӀин ккола, «тасурругьу», гьев, долъ гьев вохизавула. «Фа», цинги, щиб бугеб? Я. Ятаманна. Ятаманна щиб бугеб? «Фа ятаманна», «фа ятаманна», цинги гьес анищ гьабула, «ятаманна бигьа», гьесие эб лъикӀ гӀамалалъун бокьула, «ятаманна бигьа», илдалъун цин гъос анищ гьабула, хьул гьабулаха, дие гьаги доги букӀине абунха. «Ва яра», гъосдаги бихьула, «анна лагьу», жиндей, «фадлан», тӀокӀлъи, тӀадегӀанлъи букӀине, «гӀала гъайри», цогиясаса. Щайгурелъул, ракьалде вахъан гьасинги тагьажудал ралел руго, цинги сордо борчӀулеб буго, мисалалъе, Къуръан цӀалулеб буго, цинги игӀтикаф манитала чӀун вуго, цинги хӀузуралда, хушугӀалда, цинги гьанкӀу метӀерго, цинги жанив чӀун вуго, мисалалъе. Гьанже гъосда ракӀалде ккола щибил абун. Жу гӀадинаб цинги жиндир лъидаса цӀикӀкӀараб тӀокӀлъиги буго, цинги жинца гьабураб тӀагӀат-гӀибадаталъ вохизе вохула, цинги гӀужбуги гьабула гъолда, гъолде мугъчӀвайги гьабула гъос. «Ва лагӀаллаллагьа ан яхӀбитӀагьа», Аллагьасде хьул буго эс эб бухӀизабилил абун, «ва юхӀбитӀа магӀагьа гӀамалан касиран», гьагъаб сабаблъун элдаса цоги-цоги лъикӀ гӀемераб гӀамалги бухӀизабилил абун рес буго. Хьул бугелъул рес бугел абулеб жоха. «ЛагӀаллаллагьа», щиб лъали Аллагьас, «ан яхӀбитӀагьа», гьес гьабураб гьеб жу вохаралъунги лъикӀ гӀамал, цогияздаса мун жиндалъун тӀокӀавлъунги тӀадегӀанлъунги дуда вихьараб гӀамал, «ан яхӀбитӀагьа», гьеб хвезабизе бегьула, «ва яхӀбитӀа магӀагьа гӀамалан касиран», цоги гӀемераб гӀамалги хвезабизе бегьула. Цо тураралъун бугеб жоялъ ящик, цинги гӀечолги генолги хвезабулелъул жаниб цо турараб жоялъха. Гъосавалъун цоги гӀемераб гӀамалги хвезабизе бегьула. «Ва иннал гӀабда», чияс, «ла ягӀмалу саййиата», цо квешаб гӀамал гьабула, «тасуугьу», эса жиб квеш кколебха, бокьулареб. ХӀина ягӀмал гьабулеб мехалъ бокьичӀогоха рихун, цинги щайда гьабуна абун, гьабичӀо букӀарабищин абун. «Ва лагӀаллаллагьа», щиб? Дарсидарунищ? Гьа, щиб Къуръан абилего? Цинги гьас абунаха, ولعل الله أن يحدث له. Гьас абичӀ гьанже, وإن العبد, чияс, لا يعمل السيئة, квешаб жо гьабула, квешаб гӀамал. Цинги квешаб гӀамал гьабула, تسوءه, жинда гьеб квешаблъун бихьулеха, квеш кколеб гьабулеб мехалъ. ولعل الله, рес буго Аллагьас, أن يحدث له, гьесие цӀи гьабизе, بها, гьадаб квешлъиялдалъун, وجلا, нич. يحدث ккола цӀи бачӀина, тӀаде бачӀинабизе, وجلا, хӀинкъи, حتى يلقى الله تعالى, Аллагьасда дандчӀвазегӀан. Гъо мехалъ гьабуралъун бугеб гӀамал бадиги къан, цинги ракӀалдаги къан, гъобги захӀмалъун, гъолда ракӀалдаги бухӀун. Гьелеха أن يحدث له, гьесие цӀи гьабилил амуха, بها, доб гьабуралъун бугеб квешлъи сабаблъун, وجلا, хӀинкъиха. Нич, Аллагьасдаса нечон хӀинкъун вукӀин, حتى يلقى الله تعالى, Аллагьасда дандчӀвазегӀан. وإن خوفها في, цинги доб мунагьалдасан хӀинкъиги, في جوف, асда жаниб, бакъи нахъе хутӀун бугеб хӀалалда. ثم, цинги, بين, баян гьабуна, المؤلف, цинги гьадаб тӀехь гьабурас, رحمه الله تعالى, هذا المعنى, гьаб магӀна, بقوله, жинда рагӀудалъун. رب معصية ун гьечӀи. رب معصية, цо-цо гӀасилъи букӀуна. أورثت, жинца кьолеб, ذلا, инжитлъи, гӀодигӀанлъи кьолеб асиеха. وافتقارا, хӀажалъи Аллагьасде, хӀажалъи Аллагьасде, цинги хӀели жинца кьолеб магӀсият гӀемер букӀуна. خير, лъикӀаблъун, من طاعة, тӀагӀат-гӀибадаталдаса, أورثت, жинца кьолеб, عزا, тӀадегӀанлъиги, واستكبارا, чӀухӀиги кьолеб. Нухо, мун жиндалъун ракӀи, цинги гъоб гӀамалалдалъун чӀухӀи, гӀужбуха, цинги ракӀчӀухӀи, кибруха, цинги гьеб тӀадегӀанлъиги, къадруги, къиматги, цинги чӀухӀиги жинца кьолелъун бугеб тӀагӀат-гӀибадаталдаса лъикӀаб букӀуна дуе цин Аллагьасе хӀелиги, ракӀбеккиги, факъирлъиги жинца кьолелъун бугеб гӀасилъи. والذل, цинги гӀодигӀанлъи, басралъи, хӀели, والافتقار, Аллагьасде хӀажалъи, من صفات العبودية, Аллагьасе лагълъи гьабиялъул, гӀабдлъун, лагълъун Аллагьасе вукӀиналъул сипаталдасан жо ккола. والعز, тӀадегӀанлъиги, والاستكبار, чӀухӀи, مناقضان لها, доб гӀубудият жинца хвезабулеб жо ккола. Лагълъун вукӀин хвезабулеб жо ккола чиясул цинги чӀухӀиги тӀадегӀанлъиги. لأنهما, гьеб чӀухӀиги тӀадегӀанлъиги, من صفات الربوبية, Аллагьлъиялъул, бетӀергьанлъиялъул, Аллагьасул сипаталдасан сипат ккола. ولا خير, лъикӀлъи гьечӀо, في الطاعة, тӀагӀат-гӀибадаталда жаниб, إذا لزم عنها شيء, элдасан бачӀараб мехалда, شيء, щибгӀаги жо, مما يناقض صفات العبودية, жив Аллагьасе лагълъун вукӀиналъул сипатал цинги хвезе гьабулеб жо. Нуха, тӀагӀат-гӀибадат щиб лъикӀлъила бугеб, гьечӀила лъикӀлъиха, элдасан, тӀагӀаталдасан бачӀараб мехалда, إذا لزم عنها, элдасан бачӀараб мехалда, شيء, щибгӀаги жо, مما, гьеб жоялъул, يناقض صفات العبودية, лагълъи гьабиялъул сипатал жинца хвезарулеб жо бачӀараб мехалъ. ЧӀухӀиги цин истибкари бачӀараб мехалъ. Щай, لأنها, гьелъ, تحبطها, дов хвезабула. Дуца гьабураб тӀагӀатги гӀибадатги жаниб бугеб гӀужбуялъги, рияалъги, цинги ихлас хвезабулелъун бугеб сипатаз доб гӀамал хвезабула. وتبطل, долъ батӀуллъизабула. كما لا مبالاة, кӀвар гьаби, малъи, хал гьаби букӀунари гӀадин, بالمعصية, гӀасилъиялъул, إذا لزمتها, гьеб гӀасилъи мунагьалде тӀаде бачӀараб мехалда, صفات العبودية, Аллагьасе гьав лагълъун вукӀиналъул, лагълъи гьабиялъул сипатал тӀаде рачӀараб мехалда, доб гӀасилъи мунагьалъул ургъелги кӀварги букӀунари гӀадин. Дуца цо мунагь гьабуна, цинги тохлъукье ккана, цинги борчӀун ккана, цинги ургъичӀо ккана, гьанже ккун хадув дуда бичӀчӀана, лъана, гьанже Аллагьасдаги хӀелана, Аллагьасдасаги хӀинкъана, Аллагьасдаги вуссана. Гьеле гьеб гӀубудиятул сипатал тӀаде рачӀана. Гьанже доб гьелъ бацӀцӀуна доб ккараб мунагьги гӀасилъиги гьедин ккананиха. Долъул зарал щиб бугеб, гьечӀила мехалъ. Щай, لأنها أيضا, гьединго, цинги تمحوها, гьаб тӀаде бачӀараб гӀубудияталъул сипатаз, гьасул ракӀбеккиялъги, ракӀбухӀиялъги доб ккараб мунагь тохлъи бацӀцӀуна, وتزيلها, тӀасаги инабула. قال سيدي أبو مدين رضي الله تعالى عنه, гьес абуна: انكسار العاصي, гӀасилъи гьабулесул ракӀбекки, гӀасилъи мунагь гьабулесул ракӀбекки, ракӀбухӀи, خير, лъикӀаб буго, من صولة المطيع, тӀагӀат-гӀибадат гьабулев мутӀигӀав чиясул, савлат ккола гъосул, цинги лебаллъиялдаса. Инкисаралъ гӀакс буха, инкисар ккола ракӀбекки, гӀасилъи мунагь гьабурав чиясул ракӀбекки букӀуна, тӀагӀат-гӀибадат гьабурав чиясул чӀухӀи букӀуна, савлат ккола тӀаде кӀанцӀи, чӀухӀил авал жоха. Савалил авлха, أحاول وبك أساول, بك أحاول وبك أساول. Нападение абулеб жоха. Нападать гьави. ТӀагӀат-гӀибадат гьавулев чиясул гъосул лебалъи абулеб жоха, тӀаде кӀанцӀи лебалъи. بك أحاول، بك أساول، بك أصول، بك أحول. Гьелъул магӀна кьолаха цинги тӀаде кӀанцӀиги нахъе кӀанцӀигиха. Рагъул кӀиго тактика гьечӀо, рагъул цинги отступлениеги, цинги наступлениеги. Гьанже савалал олаха цинги наступать гьавиха. Цинги хӀавалал ол цинги нахъе къаялдаха отступать гьави. وكان سيدي أبو العباس вукӀана ал-Мурси радияллагьу тагӀала гӀангьу كثير الرجاء, хьул гӀемерав вукӀана гьев لعباد الله. Цинги Абул ГӀаббас Мурсиевха, كثير الرجاء لعباد الله, Аллагьасул лагъзадериде хьул цӀикӀкӀарав, гӀадамазде гӀемер хьул лъолаан досул, الغالب عليه شهود وسع الرحمة. وكان سيدي أبو العباس المرسي رضي الله تعالى عنه كثير الرجاء لعباد الله ГӀадамазе хьул цӀикӀкӀарав вукӀана, цинги, وكان سيدي كثير الرجاء الغالب عليه, гьесда тӀад гӀемерисеб жо букӀана, гьесда тӀад شهود وسع الرحمة, рахӀматалъул гӀатӀилъи бихьи. Досие букӀин ккола. وكان سيدي أبو العباس المرسي вукӀана, رضي الله تعالى عنه, كثير الرجاء, كثير الرجاء الغالب عليه شهود وسع الرحمة لعباد الله. Аллагьасул лагъзадериде гӀадамаздецин хьул цӀикӀкӀаравха, хьул къотӀичӀогоха, кигӀан гӀасилъи гьабунаниги, мунагьал гьарунаниги, гӀумру ананиги, цинги Аллагьасул рахӀмат гӀатӀидаб бугил, хьул бугил жеги эсил абулевха. Гьесда тӀад гӀемерисеб жо букӀана الغالب عليه до Абул ГӀаббас Мурсиясе, гьесда тӀад хайсул хӀал, شهود وسع الرحمة, Аллагьасул рахӀматалъул гӀатӀилъи бихьи. وكان гьес يكرم الناس, гӀадамазул адаб-хӀурмат гьавулеб букӀана, кӀодо гьарулел рукӀана, على قدر رتبتهم, жив-живасул даражаялъул къадаралда. عند الله Аллагьас аскӀоб бугеб. Кинав гъосул тӀагӀаталде, гӀибадаталде кӀвар кьолевали валагьун, цинги Аллагьас аскӀоб бугеб къадру-къиматалда рекъон, гӀадамазул адаб-хӀурмат гьавулеб букӀана гъос. حتى أنه ربما دخل عليه, гъосухъе тӀаде лъугьана, مطيع, лъугьунаан مطيع, тӀагӀат-гӀибадат гьабулев чи, فلا يعبأ به, дос эсул ургъелцин гьабулароан. Щай? Гъосул тӀагӀат-гӀибадат гьабунаниги, гъолда жаниб бугеб гӀужбуги, гъолда жаниб бугеб истикбар чӀухӀиги, гъолда жаниб бугеб цоги-цоги гъоб тӀагӀат-гӀибадат хвезабулеб сипатал рихьун гъосда. وربما цин-цин دخل عليه, гъосда тӀаде лъугьунаан, عاص, гӀасилъи гьабулев чи, فأكرم, дос эб кӀодо гьавулаан. Щай гъосул гӀасилъи мунагьги бихьун, жинго инжитлъиги, жинго хӀакъирлъиги, жинго цинги гьечӀеб къиматги, цинги до жу аскӀор Мурсиясул бугеб даражаги гъодинаб жо гъосда жаниб букӀунха. لأن ذلك الطائع, щай гъодо тӀагӀат-гӀибадат гьавурав чи гъос малъулев вукӀинчӀев цо-цо. Щайгурелъул дов тӀагӀат-гӀибадат гьавулев чи أتى вачӀунаан, وهو жив متكبر чӀухӀун вукӀун вугеб хӀалалде بعمله жинго гӀамалалда, ناظر балагьун вукӀун вугеб хӀалалде لفعله жинцаго гьабураб жоялде. وذلك дов гӀасилъи мунагь гьабурав чи вачӀунаан, دخل гьесухъе лъугьунаан بكثرة معاصيه гӀасилъи гӀемерал гӀасилъабигун, وذلة مخالفته гьелде цинги данде кколарелъун бугеб зуллу инжи гӀодегӀанлъигун цадахъ. وذلة مخالفته. ГьечӀи, دخل عليه بكثرة معاصيه وذلة مخالفته гьелде данде вахъиналъул инжи басралъигун цадахъа. وذلة مخالفته. ГӀасилъи мунагьал гӀемер гьарулев вуго асха. Гьарунаниги, гьасда жаниб буго щиб? Зулла, инжилъи, басралъи буго гьасда жаниб, ذلة مخالفته жинца Аллагьасулгун гьавураб мухалафалъулха, мунагь гӀайибазул ккела мухалафа. Данде вахъиналъул, Аллагьасе данде вахъиналъул гӀасилъи гьабиялъул мухалафаялъул зуллу басралъигун цадахъ вачӀун вуго. Гьедин гьечӀищ гьеб? Инта. وفيه гьениб буго, في гьагъаб гьумералда. إن رجلا цо чи من بني Исраилазул أتى вачӀанила عابدا цо гӀибадат гьабулев чиясухъе من بني Исраилазул гӀабидасухъе. فوطئ чӀанила гъов على رقبته гъосул габуралда тӀад وهو гъос суждаялда вугеб хӀалалда. Бищун кутакалда тӀагӀат гьабулеб суждаялда вугеб мех, Аллагьасда гӀагарлъулеб мех. Гъоб бакӀалда вукӀаго вачӀун, цинги цо чи тӀачӀун гъосул габуралда тӀад. فقال له العابد, дов гӀибадатчияс гъосда абун буго: ارفع, нахъ тӀаса борхе, нахъе босил хӀетӀе. فوالله, Аллагьас хӀайги, لا يغفر الله لك, Аллагь дуда тӀаса лъугьунарил. Аллагьас дур мунагь чуруларил, нахъе борхил хӀетӀе. Жо Аллагьас вали вугил абул жо гъосулха. فأوحى الله عز وجل, цинги Аллагьас вахӀю бачӀун буго: أيها المتألي, ле гьав чӀухӀарав, متألي علي, дида тӀаде чӀухӀи гьабулев чиха. بل, дуца абухъе гьечӀо, أنت, дур, لا يغفر الله لك, Аллагь дуда тӀаса лъугьине гьечӀо. Гьедин бачӀана вахӀю. أنت لا يغفر الله لك. Аллагьас дур мунагь чуризе гьечӀила, гьеб цинги дудаго мунго вихьиялъул, цинги дурго тӀагӀат бихьиялъул, элде мугъчӀваялъул, дов чияс тӀад габуралда хӀетӀе лъураб мехалда, цинги Аллагь дуда тӀаса лъугьине гьечӀила абураб жоха дов кӀодолъун вихьи досда, живго кӀодолъун вихьи. Гьанже قال الحارث المحاسبияс абун буго, رضي الله تعالى عنه, щайила гъов, لأنه إنما تألى, гъов гьедаравго, على الله, Аллагьасе чӀухӀаравгила, تألى ккола чӀухӀи, гьеди гьаби гъос, عز وجل, أن لا يغفر الله له, Аллагь гъосда тӀаса лъугьине гьечӀила абун, щай? لعظم قدر نفسه عنده, жинго нафсалъул жиндаго аскӀоб бугеб къадру-къимат кӀодолъиялъе гӀоло. Гьасда живго кутакаб чилан ккун вугелъул, жинда цинги хъванани жинда бадибчӀвай гьечӀо бихьичӀо хутӀуларил, баркат гьечӀо бихьичӀо хутӀуларил, цинги чангояс абулелъулха, цинги жив хьандон вукӀанила, жив цинги дугӀа гьабун вукӀанила, цинги жиндир бадибчӀвай бихьанилан кколелъул гӀадамазда ракӀалеха. Гьанже وأن الإساءة إليه, гьанже асе квешлъи гьаби عند الله, Аллагьас аскӀоб عز وجل, لا عظيمة иш буге? عند الله عز وجل щиб буге? وأن الإساءة إليه, асе квешлъи гьаби, عند الله عز, Аллагьас аскӀоб, عظيمة, кӀудияб жо буго, لا يغفرها الله تعالى, уха, гьанже, асе квешлъи гьабиха Аллагьас аскӀоб, عظيمة, кӀудияб жо буго, لا يغفرها الله تعالى, Аллагьас гьеб чуруларо, لموضع عبادته وسجوده. Гьасул гӀибадаталъул бакӀалъеги, суждаялъул бакӀалъеги гӀолоха. Щай, لأنه أسعد نفسه, живго рикӀкӀана, عظيم القدر, къадру кӀудиялъул, عند الله, Аллагьас аскӀоб عز وجل, فجمع, гъос данде гьабуна, بين عجب, гӀамалалъулъ бугеб чӀухӀи гӀужбуги, وكبر, цинги гӀамалалъулъ бугеб чӀухӀиги, хала жинго чор рекӀелъ бугеб чӀухӀи ккола кибру, гьеб чӀухӀиги, واغترار, Аллагьасдалъун жив гуккиги عز وجل, гьебго щин данделъана гьесда жаниб. وأن الإساءة إليه عند الله عز وجل عظيمة буго. عظيمة буго. Гьанже لا يغفرها الله تعالى. Гьа, асда ракӀалде ккараб жо буго асда. Гьа, асда жинда ракӀалде ккараб жо буго. Гъолъилаха досие цинги Аллагьас абура дур мунагь чуризе гьечӀила абуна гъосда щай. Цинги асда жинго, жинда живго кӀодо вихьиялъ, жинда цинги чияс жинде зарал гьабуралъун бугеб жо сабаблъун, Аллагь тӀаса лъугьине гьечӀила абура асда ракӀалде ккана. Щайгурелъул асе квешлъи гьаби Аллагьас аскӀоб кӀудиялъун бугеб жо бугилаха, цинги асул гӀибадаталъеги асул суждаялъеги гӀоло досул мунагь чурунгутӀи. Гьелъ ас жинго нафс рикӀкӀана, Аллагьасго къадру-къимат кӀудиялъун рикӀкӀана. Цинги гьасда жаниб, فجمع بين, فجمع бачӀана, гьайги жамгӀ ас данде гьабуна بين عجب, гӀужбаги, وكبر, чӀухӀиги, واغترار, гуккиги била. وفيه, дова буго, في гьагъаб гьумералда أيضا, إن عيسى عليه الصلاة والسلام, ГӀиса авараг, خرج, къотӀи вахъана. ومعه, ГӀисада цадахъ вукӀана صالح, цо лъикӀав чи من صالحي بني إسرائيل, Бану Исраилазул лъикӀал гӀадамаздаса цо лъикӀав чиги вукӀана. فتبعهما, цинги гьал кӀиясдаго хадув вачӀана رجل, цойги чи. Гьав ГӀисадаги гьасул цинги гьалмагъасдагиха. رجل خاطئ, цо мунагьал гьарулев чи, مشهور, машгьурав, بالفسق, фискъуялъ машгьурав, فيهم, эзда жанив. فقعد, цинги чӀана дов гӀодов, منتبذا, довегӀан къанха, عنهما, кӀиясдасан довегӀан чӀана, منتبذا ккола بعيدا-ха. КӀиявго довегӀан тун чӀана гӀодов мункас ракӀи бекун. Гъоса жинда жиго вихьулевлъул, жо гьал чагӀазда аскӀов гӀагарлъизе бегьулев чи гурил абун довегӀан чӀана гӀодов. فدعا الله سبحانه وتعالى، فدعا الله, гъос дугӀа гьабуна Аллагьасде. СубхӀанагьу ва тагӀала, ТӀадегӀанав вацӀцӀадав Аллагьасде дугӀа гьабуна дов чияс, лъаб абулев чияс, гьав дов квешав чияс, وقال, абуна: «اللهم, дир БетӀергьан, اغفر لي, дир мунагь чуре», абун дугӀа гьабуна дос. ودعا هذا الصالح, гьав ГӀисадаса вукӀарав лъикӀав чиясги дугӀа гьабуна, وقال, абуна: «اللهم, дир БетӀергьан, لا تجمع بيني وبين هذا العصي, я БетӀергьан Аллагь, дуца дунги гьав гӀасилъавулев чиги цо бакӀалда данде гьаруге». Къо-нух рикӀкӀад гьавила жинаса, гьав чи жинса нахъ виччагила гьарана ас. فأوحى الله تعالى, Аллагьас вахӀю рещтӀана, إلى عيسى عليه السلام, дов ГӀиса аварагасде: «إني, дица, قد استجبت دعاءهما, кӀиясулго дугӀаялъе жаваб гьабунин, جميعا, тӀолгоялъе, киналъего досулги гьасеги жаваб гьабунил. رددت, дица, ذلك الصالح, дов лъикӀав чиги нахъвуссинавуна, رددت, нахъ чӀванилавулеха. Цинги къабул гьавичӀил абулеб жоха. وغفرت لذلك المذنب, дов мунагь гьабулелъун чиясул мунагьалги чурана». Дос гьаранаха, БетӀергьан Аллагьил, гьал лъикӀал чагӀи ругила бакӀалда, дуца жин мунагь чурил абун гьарана досха. Досул мунагь чурани абун Аллагьас, гьав цояс щиб гьарара? Живги довги цинги цо бакӀалда данде гьаругил гьарана. Гьанже дов нахъе чӀвазе ккеларищ, асул мунагьги чурана, гьавги Аллагьас гӀагар гьавуна. Гьанже ас гьарумулъо эв вугеб бакӀалда данде гьавугил жуйил абунха. Гьанже Аллагьас щиб гьабура досие? رددت ذلك, цо дов лъикӀав чи нахъе вачахъана, къватӀи чӀвана, нахъ чӀвана. وروي, бицана, عن الشعبي, имамасасан, أيضا, гьединго, عن الخليل بن أيوب абулев чиясасан, أن رجلا, цо чи, كان, вукӀанила, في بني إسرائيل, жанив, يقال, жинда абулев, خليع بني إسرائيل, Бану Исраилазул цинги вукӀаха цо квешав чи, халигӀил абулев чи ха дозул вор в законе ха, мисалалъе, дозул квешав чи ха. Щай гъоса халигӀ абулев вукӀана, لكثرة فساده, гъосул пасалъи гӀемерлъиялъе гӀоло. مر цинги برجل آخر, дов чи витанхъун вуго цоги чиясда цадахъ, من بني إسرائيل, يقال, жинда абулев, عابد بني, Бану Исраилазул бищун гӀибадатчил абун абулев чигун цадахъ вилълъун вуго дов. وعلى رأس العابد, дов гӀибадат гьабулев чиясул бетӀералда букӀун буго غمامة تظله, жинде рагӀад гьабулеб накӀкӀул парча. ГъодигӀан кутакав чи вукӀун вуго тӀад накӀкӀалъ рагӀад гьабулев чи. فقال الخليع, дов цинги пасалъи гьабулев чияс абун буго халигӀас, في نفسه, жиндаго жаниха рекӀелъ абун буго дос: «أنا خليع بني, дун Бану Исраилазулго квешав чи вугил, وهذا عابد بني إسرائيل, бищун гӀибадат гьабулев чи вугил гьав. فلو جلست, ил дун гьав чигун цадахъ чӀанани, لعل الله عز وجل أن يرحمني به, гьасдалъун Аллагь дида гурхӀизе бегьулил». РачӀал жо гьасда чӀезил абун хӀукму гьабун буго гъос, ракӀалде ккун буго гъосда. فجلس إليه, довгун цадахъ гӀодов чӀун вуго. فقال العابد, дов гӀабидас абун буго дов лъикӀав чияс, في نفسه, жиндаго жаниб ха ракӀалде, кӀалас абизе кӀун гьечӀо гъосдаги ха. Щив абун буго гъос? أنا عابد بني إسرائيل, гӀибадатчи вугил жо гӀабид вугил, وهذا, гьав, خليع بني إسرائيل, цинги халигӀ вугил гьав. Пасалъ гьавулев чи ха. يجلس, дунгун гӀодов чӀун вугил гьав. РакӀалде ккун буго гъосда ха. فأنف, цинги منه, гьав эсасан чӀухӀун вуго. Гьав жугьана гӀабид, дин аскӀов чӀун вугил гьав халигӀ абун, فأنف منه, эсасан цинги чӀухӀун вуго. وقال, абун буго: قم عني, вахъал гьанисана, вахъал гьаниса. فأوحى الله, цинги Аллагьас вахӀю рещтӀун буго, عز وجل, إلى نبي ذلك الزمان, дов заманалъул аварагасде щибил абун: مر, дуца амру гьабил, هما, кӀиядего, فليستأنفا العمل, гьабулеб гӀамал цинги заново цӀидасан байбихьил абун, فليستأنفا, кӀияцаго цинги байбихьил العمل, гьабулеб гӀамал. فقد غفرت للخليع, дица дов пасалъ гьабулесул мунагьал чуранин, وأحبطت عمل العابد, гӀибадат гьабулелъун вугев чиясул гӀамалги дица бухӀанил лъугӀизабунил. Ахаде вачун вугил. Цинги ахадаса хадуб байбихьи абе досги асги. КӀиявго цинги цо бакӀалде вачанил. Досул квешлъаби чурана, асул лъикӀлъаби чурана. وفي حديث آخر, цоги хӀадисалда буго: فتحولت الغمامة، فتحولت الغمامة, дов накӀкӀ сверун анила, على رأس الخليع, гьав квешлъи гьавулев чиясул бетӀералде тӀаде сверун анила досда тӀад букӀараб накӀкӀ. Гъос додин абураб мехалда ха. قال الحارث, мухӀасибияс абулеб буго: وإنما أراد الله عز وجل, Аллагьасе мурад букӀана, бокьун букӀана щиб, من عباده, жиндирго лагъзадеридасан щиб бокьун букӀуни Аллагьасе? قلوب, дозул ракӀал рокьун рукӀуна. Гьо, нилъеца гьабулеб тӀагӀатги гӀибадатги гьелъул сипатги суратги гурила. Нилъер ракӀал рокьун рукӀуна, لتكون جوارحهم, цинги эзул лугби рукӀине, تبعا لقلوبهم, эзул ракӀазда нахърилълъарал. РакӀал рукӀуна Аллагьасе мурад, ракӀалда нахърилълъарал лугби рукӀине бокьунги букӀуна. فإذا تكبر العالم, гӀилму лъай бугев чи чӀухӀараб мехалда, أو العابد, гӀибадат-гӀамал гьабулев чи чӀухӀараб мехалда, وأنف, данде чӀараб чӀухӀараб мехалда анифагиха. وتواضع الجاهل, жагьилчи, жо лъаларев чиха. ГӀалимчи чӀухӀулев вуго, жагьилчицинги чӀухӀи гьечӀолъи гьабулев вуго, тавазугӀ гьабулев вуго, хӀелулев вуго Аллагьасецинги. والعاصي, гӀасилъи гьабулев чиги хӀелараб мехалда. وذل, цинги гӀодигӀанлъараб мехалда. هيبة لله, Аллагьасдасан хӀинкъун, عز وجل, وفرقا منه, Аллагьасдасан цинги хӀинкъун, خوفا хъвалев вуго. Буги خوفا. وفرقا منه, Аллагьасдасан цинги хӀинкъун хъвалев خوفا. فهو, цинги гьев, гӀасилъи мунагь гьабун буго гьас, жагьилавги вуго гьав, гӀасиявги вуго гьав, амма гьасда жаниб буго тавазугӀ, чӀухӀи гьечӀолъиги, Аллагьасдасан хӀинкъи-хӀелиги, цинги Аллагьасдасан цинги хавфги. فهو, цинги гьав гӀасилъи мунагь гьабурав чи гьал сипатал жанир ругев. أطوع لله, Аллагьасе цӀикӀкӀун мутӀигӀ ккола, عز وجل, من العابد, дов гӀабидасдасаги, أو дов гӀалимасдасаги, بقلبه, ракӀалдалъун цӀикӀкӀараб тӀокӀаб ккола гьав. Нуха, дов гӀалимасул лугбузда буго, цинги мацӀалда буго гӀилму, дов гӀабидасул лугбузулъ буго цинги гӀибадат. Гьав гӀасилъи фасикъавлъун вугев чиясул цинги сураталдаги лугбуздаги буго гӀасилъи мунагь. Амма асда жаниб буго, рекӀелъ буго зуллуги, тавазугӀги, цинги инкисарги, Аллагьасе жо гӀагарлъулебщинал мунагьаздасан цинги басралъиялъулги, гӀодогӀанлъиялъулги сипатал руго асда жанир. Досда жаниб цинги чӀухӀияб сипат буго рекӀелъ. Аллагьасе тӀоцебесеб мурад букӀуна щиб? РакӀ букӀуна мурад. РакӀалда нахърилълъарал лугбиги рукӀине. Интагьа, лъугӀана гьаб гьумералдаса. Машини цо дороги. الباب السابع, анкьабилеб баб. في رد دعوى من, гьев чиясул дагӀба нахъе чӀваялъе, يقول, абулесул: لا يجوز للشيخ النقشبندي, накъшбандияв шайхасе бегьуларил, تلقين الذكر, зикру малъизе, إلا لمن, гьезда гурони, له, эсие, نفس مطمئنة, бищун тӀасияб даражалъ нафс бугев чиясе гуронани. ТӀагӀат-гӀибадаталъецинги полностью хӀехь, гӀодобе биччараб, цинги автоматически унебха, мутмаинна гӀодобе биччан чӀаралъун бугеб нафс бугев чиясе гуро зикру талкъин гьабизе бегьуларил шайхас. Гьедин абулев чиясул рагӀи нахъе чӀваялъул хӀакъалъулъ бугеб. وهذا القول, гьаб рагӀи, من هذا البعض, гьав чиясасан, عكس النقل, гӀилмуялъул гӀакс буго. Накълу ккола цинги тӀохьол мацӀха, тӀохьол мацӀалъул гӀаксалда буго накълуялъул. وخلاف العقل, гӀакълуялъул гӀаксалдаги буго, хилафалда буго. ГӀакълуялдаги рекъоларила, гӀилмуялдаги рекъоларила. واعلم, дуда лъай, أن المقصود, къасд бугеб жо, من السير والسلوك, сайру сулук кколаха цинги тӀарикъатил абулеб жоха. Сайру сулук цинги سلك нухде лъугьана, цинги سار вилълъанил абулеха. Сайру вилълъанхъинха, сулук цинги нухде лъугьин. Чи Аллагьасе рухӀани рахъалъ иналда абулеха сайру сулук. Гьеб цинги сайру сулук тӀарикъаталаса макъсудлъун бугеб жо, كما في الروشحات, авра тӀохьода бугеб гӀадин, تصفية وجه القلب, рекӀел гьумер бацӀцӀад гьаби буго. وتصقيله, гьеб рекӀел гьумер цӀваккизабиги буго. Сундасан? عن كدرات الصور الكونية, гьаб кавну ракьалъул сураталъул хӀабургъиналдасан. Ракьалъул культураялдасанха. Ракьалъул культура щиб букӀуни? Нилъего цинги малги нилъер букӀине, цинги хъулухъги нилъер букӀине, цинги хъизамги нилъер бищун лъикӀал рукӀине, лъималги лъикӀал рукӀине, цинги киналдасаго тӀокӀавги тӀадегӀанавги вукӀинеха, чӀухӀиги, цинги гӀужбуги, гъолдаралъаралъун буги, цоги-цоги ракьалъул кавниялъун буги суратазул хӀабургъиналдасан, ай ракьалъул культураялдасан чиясул ракӀ бацӀцӀад гьаби, гьебали цинги тӀарикъаталасан макъсудлъун бугеб жо. والظلمات المقتضيات الطبيعية, чиясул тӀабигӀияб, от природы буго инсанасул тӀабигӀат бижараб Аллагьас. Гьеб тӀабигӀиялъун бугеб тӀалабазул бецӀлъабадасанги цинги ракӀ бацӀцӀад-бакъад гьаби. Щай, لكي يقبل, гьеб ракӀалъ къабул гьабизе букӀине, التجليات, Аллагь загьирлъи, Аллагь лъай, والمشاهدات, Аллагь вихьун лъай, вихьи. Аллагь вихьиги, Аллагь загьирлъиги ракӀалъ къабул гьабизе ккани, гьелда жаниса тӀабигӀияб бецӀлъиги тӀаса ине ккола, цинги ракьалъулаб культура хӀабургъинги нахъе ине ккола. فكل من, кинавниги чи, حصل жинде щварав تلك التصفية гьадаб рацӀцӀалъи. بالفطرة аслияб вижиялдалъунго. ВукӀуна чи, эбелалъ вижараб мехалъ цо чи сахаватав вижула. Цоги чи цинги къарумав вижула. Цо чи сабурав вижула. Цо чи цинги гӀункӀ гӀадин виххарав вижула. Аб батӀа-батӀа вижулах чи. Гьели аслияб фитрат. Цинги гьадаб рацӀцӀалъи бугеб хӀасуллъаралъун вугев чи. МухӀаммад Юсуфас абунха, рахӀимагьуллагь, цинги гьедун абунила гъосха, жинда киданиги, лъиданиги, жинда гьитӀинаб мехалъниги, кӀодолъидалниги, жахӀда жинда рекӀелъе бачӀараб жо гурилан. Гьанже гъожо тӀабигӀаталъго букӀине гъосо гъодина жоха. Гьанже чияниги абулеб, فكل من кинаниги чи حصل жинде щварав. تلك التصفية гьадаб ракӀбацӀцӀалъи, بالفطرة الأصلية, аслиябго фитрат рижиялда. Аслияб рижиялдаго жиндецин рацӀцӀалъи, рекӀел рацӀцӀалъи щварав чи. أو цинги الجاذبية الربانية, цинги БетӀергьанасулаб рекӀелаб цӀай жинде щваралъун вугев чи. ХӀалтӀи гьабун цинги ракӀ Аллагьасде цӀана, Аллагьасде щвана. Гьединалъун вугев чи لا يحتاج хӀажалъуларо في قبول التجليات الذاتية والصفات, Аллагьасул сифатазулги, Аллагьасул заталъулги тажаллиятал къабул гьариялъулъ, والشؤونات الإلهية, Аллагьасул цинги шаъну хӀалалъул шуъунатул илагьиятал муракъабазул къагӀидаха гьел жал, цинги загьирлъи къабул гьабизе ккани хӀажалъуларо, إلى السير والسلوك хӀажалъуларо. Сайр сулукалда цинги устарас малъун, муридас гьабун, цинги нух къотӀи. БукӀине кколеб рухӀияб нух къотӀи ккола сайр сулук. Гьеб жо гьабизе кколаро чияс, аслиябго тӀабигӀат жиндир, бацӀцӀа-бакъада сабруги бугев, хӀилмуги бугев, цинги таанниги бугев, жахӀда-хӀусудги жани гьечӀев, рижиго гьединалъун вугев чиясе къваригӀунаро сайруги сулуки, шейхги, шейхасул малъа-хъвайги муридлъигиха. Цинги гьединго къваригӀунаро, цинги илагьияб жаззат бугелъун вугев чиясеха. Жаззат ккола цинги Аллагьасго цинги кьураб дарха, муршидас малъичӀого, гьас цинги куцичӀого, жиндир рекӀелаб Аллагьасе щвараб рекӀелаб цӀай. Гьеб кӀиго бугелъун вугев чиясе сайру сулукалде хӀажалъуларо. Илагьиял шуъунатал, цинги Аллагьасул сипаталъула, Аллагьасул заталъула цинги тажаллиятал къабул гьаризе кканани, гьев чи цинги сайру сулукалде хӀажалъуларо. Гьес гьабизе кколаро цинги, муршидги ккун, муридлъиги гьабун, нух переходить гьабураб хӀалтӀи гьаризе кколаро гьес. Переходить гьабизе кколаро. Щай? لأنه гьел тӀабигӀатго рижинго жиндир рацӀцӀалъиялда бугевги, Аллагьас жиндир рекӀелаб жазбат кьуралъун вугев чи кӀиялго, гьеб жо гӀибаратан абулеб рагӀи ккола гьеб кӀиябго, عن تلك التصفية, доб ракӀбацӀцӀалъиялде абулеб рагӀаби ккола гьеб, цинги доб фитратул аслияги, жазбатур раббаниябги. Гьеб ракӀбацӀцӀалъиялде абулеб рагӀаби руго гьел, гӀибарат буго. وليس وراءها гьелда тӀадехун, للسالك нухда унелъун вугев чиясе شيء щибгӀаги жо гьечӀо, يسار цинги жинде ине хьвадизе, ولا مقام макъамги гьечӀо, يسلك жинде лъугьине макъамги гьечӀо тӀадехун. كما لا تحتاج المرآة الصقيلة бацӀцӀадаб матӀу хӀажалъулари гӀадин, في انطباع صورة الناظر балагьарав чияс сурат бихьизабиялъе, فيها жинда жаниб, إلى أن تتحرك жиб цинги багъа-бачаризабиялде. وتذهب إلى جانب الصورة. Гьеб иш хъунги. كما لا تحتاج المرآة الصقيلة бацӀцӀадаб цӀваккараб матӀу хӀажалъулари гӀадин, في انطباع صورة الناظر балагьарасул сурат, интӀибагӀ ккола гъолда лъугьинха, сурат лъугьиналде. فيها жинда жаниб. Сурат лъугьине ккани сунде хӀажалъулареб? إلى أن تتحرك багъа-бачаризабизе кколаро. وتذهب босизе кколаро إلى جانب الصورة сурат бугеб рахъалде. Илла къан гьечӀо гьажо. Илла щай букӀин кколеб? Ва долъе гьадинаб цӀваккараб матӀуялъе дуца расги жо гьабизе кколаро, сурат бугеб рахъалде босун балагьизе гурунани, дос сурат бугеб рахъалде багъаризаби гурунани, гурищ букӀин кколесеб жо. Илла букӀин ккелари. ХӀасан, додинго тӀабигӀияб аслияб фитрат жинде жаниб бугелъун вугев чи, яги раббанияб жазбат жинда жаниб бугелъун вугев чи хӀажалъуларо, цинги Аллагьасул тажаллиятал, цинги шуъунатул илагьиял, цинги къабул гьаризе ккани сайру сулук устарги ккун муридлъи гьабиялде хӀажалъуларо. Щай, لأنهم гьеб кӀиябго абулеб жо буго сунда? Сунда абулеб жо бугеб? Гьеб рекӀел бацӀцӀал тасфияталда абулеб жо буго гьеб. Гьанже كما لا تحتاج хӀажалъулари гӀадин المرآة الصقيلة цӀваккараб матӀу хӀажалъулари гӀадин في انطباع صورة الناظر балагьарасул сурат бихьизабиялъе, فيها лъугьиналъеха, интӀибагӀ ккола лъугьин, сурат жаниб лъугьиналъе, فيها жинда жаниб лъугьиналъе, إلا أن تتحرى, багъаризабиялде гуронани. Гьуха. وتذهب, босизе гуронани, إلى جانب, сурат бугеб рахъалде босизе гурони тӀокӀаб жо хӀажатлъулари гӀадин. Бугин кколари гьеб إلا абун. إلا бухъан. ХважатӀизе буго إلا гьез. Я. Леша хваразани. إلا бугин кколаси. لعله. Я. لعله. لعله хвале. СахӀиш хвале вали. فإن قبولها, гьадаб цӀваккараб матӀуялъ къабул гьаби, للصورة, сурат къабул гьаби, لأجل نورانية وجهه, долъул гьумер гьецинги нуранияб букӀиналъе гӀоло буго, وصفائه, доб бацӀцӀалъиялъе гӀологи буго. فكل شيء, щибаб жо, يقابلها, гьадаб цӀваккараб матӀуялда цебе лъураб, تنطبع, лъугьуна, صورته, гьелъул сурат, فيه, гьениб жаниб. وتظهر, загьирлъула, من غير حركة, доб багъаризабичӀого, إلى جانب, сурат бугеб рахъалде багъаризабичӀого. وتظهر, загьирлъула, من غير حركتها إلى جانب الصورة. Гьаниг авлу гъугъужо. Я. وليس وراء لسالك شيء يسار ولا مقام يسلك، كما لا تحتاج المرآة الصقيلة في انطباع صورة الناظر فيها. Гьанже إلى أن تتحرك وتذهب إلى جانب الصورة. Сурат бугеб рахъалде кквезеги, багъаризабизеги хӀажалъулареб гӀадин авлуха. Гьедин щай авлу? Гьанна хутӀаги авлугев жо. فإن قبولها, дов матӀуялъ сурат къабул гьаби, لأجل نورانية وجهه, гьумер нуранияб букӀиналъе гӀоло буго, цӀвак-цӀвакараб букӀиналъе гӀоло, وصفائه, жибецин бацӀцӀалъиялъе гӀоло. فكل شيء, щибаб жо, يقابل, элде данде ккурабха, цебе ккураб. تنطبع صورته, элъул сурат лъугьуна, فيه, гьениб жаниб. وتظهر, загьирлъула. من غير حركتها, дов матӀу багъаризабичӀого, إلى جانب الصورة, сураталъул рахъалде багъаризабичӀого. Гьеб битӀана хай, видите? Гьанже дов цебе, كما لا تحتاج المرآة الصقيلة, бацӀцӀад цӀвак-цӀвакараб матӀу хӀажалъулареб гӀадин, في انطباع صورة الناظر, балагьарасул сурат лъугьиналъе, فيها, жинда жаниб. ХӀажалъулареб гӀадин, إلى أن تتحرك, багъа-бачаризабиялде, وتذهب إلى أن تتحرك وتذهب إلى جانب الصورة, сурат бугеб рахъалде инабизеги багъаризабизеги хӀажалъулареб гӀадин. إلى. كما لا تحتاج المرآة الصقيلة في انطباع صورة الناظر إليها, уха. Гьанже гьадин матӀуялда жанив валагьараб мехалда дов цӀвак-цӀвакараб матӀу хӀажалъуларо, цинги балагьарав чиясул сурат жаниб лъугьиналъе, жиб багъа-бачаризабизе кколаро, сурат бугеб рахъалде бачинеги кколаро. Жаниб балагьараб. Вихьизавилаха, данбитӀун. Дугуро данбитӀун лъураб мехалъ жанив чи вихьулаха, хьибилалде ккурахъалъила вихьулари. Хьибилалде кквезе кколарила цинги сурат бугеб рахъ. Я. Вихьулелъул тӀокӀаб хӀажат гьечӀинавха. Ай мурад буго вихьи, вихьулги вуху данбитӀун. Цеве чӀана, вихьана. Вихьана. Гьанже хӀажалъуларо добехун анехун босизе гури. Уха, тӀокӀаб тӀаде хӀалтӀабизе кколеб гурилаха. Гури, тӀаде хӀалтӀи бихьулеб бакӀалде бачине кколарил абизе букӀин ккелуго, бихьулареб бакӀалде кквезе кколарил шахавле. إلى أن تتحرك وتذهب إلى جانب الصورة. Сурат бугеб рахъалде инабизеги багъаризабизеги кколарила, цинги дола жанив валагьарав гӀола сурат лъугьине кканани. Сурат бугеб рахъалде босизе кколарил абураб мехалъ, цоги босичӀониги бихьулел абураб жо кьезе хиничӀолъ. Фазул авал къагӀида батлъа гьедина. فكل شيء يقابلها. Яни халкъ, فكل شيء يقابلها. БитӀун жанив данбитӀизабуралъун бугебщинаб жо. تنطبع, лъугьуна, صورته, гьеб жоялъул сурат, فيها, доб матӀуялда жаниб. وتظهر, загьирлъула гьелъул сурат. من غير حركتها, доб матӀу багъаризабичӀого, إلى جانب الصورة, сурат бугеб рахъалде. Сурат абу щиб, гьав назирги сурат цохӀо гуребищ, цеве чӀарав чи? Гьа, цо жо букӀинарищ гьав? Цо жо букӀин гьав. Гьур, азу аби вас батӀайго авлаха. Мисал, гьелахъ гордо босе, матӀу босе, мун жанив валагьулев вуго, жанив валагьарав чиясул сурат гьенир жаниб лъугьунила, матӀу дугӀани буссинабичӀониги. ДугӀани буссинабичӀонаниги. Гьанже гьанцехунги абулеб буго гьелда релълъараб жоха. Гьанже ила абураб букӀин кколеб гьанже, щиб бицаниги ила абураб жо. Ила къази гьолечӀон жо балараб мехалъ. Ила букӀин кколеб буго. Илаха букӀин къваригӀун буго. Гьанже гьас абуна, كما لا تحتاج المرآة الصقيلة, цӀвакараб матӀу хӀажалъулареб гӀадин, في انطباع صورة الناظر, балагьарасул сурат лъугьиналъе, فيها, жаниб. Сунде хӀажалъулареб гӀадин, إلى أن تتحرك, жиб багъа-бачаризабиялде. Багъаризабизе кколаро матӀу бугелъул гӀоладалъеха. Мисалалъе, нилъеца нилъер ракӀалъул мисал бачун ваха, нилъер ракӀ буго, кинаб жо бугеб ракӀ? Нилъер ракӀ буго, цинги чороклъун буго, гъизон буго. Гъолъе гӀемерацинги зикрабиги гьабун, аврадалги гьарун, пикруги гьабун, тӀад хӀалтӀи гьабизе кколеб буго, бацӀизе, цӀваккизе кканани. БацӀун цӀваккун, цинги авалалдаго аслиялдаго батанани бацӀцӀадалъунги цӀваккаралъунги. Гъолъе расги дугӀани бачине кколаро гъов, жиндаго гъове жаниб данде мукъабала гьабурабщинаб жо жинда жаниб лъугьуна гъолда. ДугӀани цӀацӀазе кколарила гъов. Гъолда гъов дугӀани бачине кколарила абулеб жоха. Гьеб жо ракӀалъул мисал бухъанчи. Щайго цӀвак-цӀвакараб матӀу, жибго цинги бацӀцӀадаб цӀваккараб букӀиналъе гӀоло гъолда цебе чӀанщинаб жо элда жаниб сурат лъугьуна, жибго матӀу сурат бугеб рахъалде добехунги анехунги цӀацӀазе кколарила. Азул мацӀалъин абулеб хай. في مكتوبات الإمام ربنا мактубатазда буго. فإن قبولها, доб матӀуялъ, للصورة, сурат къабул гьаби, لأجل نورانية وجهها, элъул гьумер нур бараб букӀиналъе гӀоло буго, ва сабаб бацӀцӀалъиялъе гӀологи буго. فكل شيء, кинабниги жо, يقابل, элде данде цебе лъураб, تنطبع, лъугьуна الصورة, элъул сурат, فيه, гьениб жаниб, وتظهر, загьирлъула, من غير حركة, матӀу багъаризабичӀого, إلى جانب, сураталъул рахъалде. Гьанже мактубатул имам Раббаниялда буго щиб? إن المقصود, къасдлъун буго жо, من السلوك, гьаб сулукалдасан, сулук кколахъасан, тӀарикъат нухдасан цеве ин. Гьелдасан къасдлъун буго жо буго, والجذبة, цинги дов ракӀ Аллагьасе цӀаялдасанги. Сулук гьабун, сулук нухдасан ун, хадуб бачӀун гьазда жазбатха. Сулук гьабичӀого авалалда букӀинеги бегьула цинги Аллагьасде ракӀ цӀайха, ракӀ ин. Гьеб кӀиялдасанго макъсуд تطهير النفس, нафс бацӀцӀад гьаби буго. من الأخلاق الرديئة, гӀодогӀанал тӀабигӀаталдасан, والأوصاف الرذيلة, инжитал сипаталдасанги. ورأس جميع تلك الذمائم, гьадал рекӀелъ ругел тӀолго какарал сипатазул бетӀер, التعلق بالنفس, нафсалда хурхин буго. Ва дудаго дурго нафс кодакалъун, чӀухӀаралъунги, бацӀцӀадалъунги, цинги насабги бугеб, хӀасабги бугеб, цинги бетӀерлъиги бугеб, гъодиналъун бугеб нафс бихьи, нафсалда хурхин буго кинабниги рекӀелъ букӀунебщинаб сипатазул бетӀер. وتحصيل مراداتها, дов нафсалъул рокьарал жал рукӀинариги буго. وهواها, дов нафсалъе бокьараб жо ккола гьава, нафсалъул гьаваги, нафсалъул мурадги букӀинабиги, нафсалда хурхун вухьун вукӀинги, гьебали кинабниги рекӀелъ бугеб какарал сипатазул бетӀер. فحينئذ, гьеб мехалда, لا يكون بد, рес букӀунаро, من السير الأنفس, анфасияб, цинги нафсалда тӀад гьабулеб хӀалтӀиха, лъул сайруха хьвади. Гьеб ккола лъикӀаб рахъалде рачин ккола ас-сайру хьвадиха, ал-анфасияб хьвади. Анфаси ккола жинца букӀине кколеб, цинги нафс къачӀаялъулаб хьвадиха. Гьаб, цинги гӀодосан ракьалда хурхарабщинаб жо, жаниб букӀун гьеб цин бацӀцӀад-бакъад гьабил авла, цинги сайрул анфасиябги, сайрул, цинги тӀасан бачӀунеб, цинги къватӀисан жанир рачӀунеб жалги жаниб бугебги абулеб жо магӀна кьолелха. ولا مندوحة, рес гьечӀо, من الانتقال, инчӀого, من الصفات الذميمة, какарал сипатаздасан, إلى الأخلاق الحميدة, реццарал сипатазде инчӀого рес гьечӀо. Нафсалъула сайру гьабизе ккола, цинги гьеб нафс бачине ккола чиясин какарал тӀабигӀатаздасан реццарал тӀабигӀатазде бачӀинабизе ккола. Гуронани гъоса жани жо бачӀунарила. انتهى. من الجزء الثاني, яласан. فتدبر, пикри гьабе. فإنه كلام نفيس, багьаяб калам буго, مهم кӀвар бугеб, لمن أهمله, ургъел кӀвар гьабурав чиясе. ولا يخفى, балъголъуларо, أن صاحب النفس المطمئنة, бищун тӀасияб даражаха нафс бацӀцӀалъараб мехалъ букӀунеб нафсул мутмаинна. Малъа-малъар гьабун чӀолеб нафс бугев чи, هو الرشيد المهتدي, гьев ккола цинги жив тӀовитӀаралъун вугев, витӀаралъун вугев чи ккола гьев. ليس له, жиндие гьечӀеб, افتقار, хӀажалъи, лъиде хӀажалъи гьечӀеб гъосул. БукӀине кколеб нафсул мутмаинна лъугьарав чиясе, إلى المرشد الهادي, жинца чи нуха ккезавулев муршидасе хӀажалъи гьечӀев. وإنما يفتقر إليه, муршидасе хӀажалъула щив? من, гьев чи хӀажалъула жинде, نفس أمارة бугев чи. Квешащинаб жо жинца гьабун гуро чӀолареб амру гьабулеб нафс бугев чи хӀажалъула муршидасде. لتزكية رعونتها, гьеб нафсалъул мекълъи бацӀцӀа-бакъад гьабизе. بتربية, дов шайхасул тарбиялдалъун. فإن الأشياخ, шайихзаби, هم الأطباء, гьел руго тохтурзаби. ولا يحتاج, хӀажалъуларо, إلى الأطباء гьечӀи. إلى букӀин ккей, إلى الأطباء тохтурзабазде, إلا أصحاب الأمراض, унтарал чагӀи гурого тохтурзабазде хӀажалъуларо. ولهذا, гьелъие гӀоло, قال, АшгӀаранис абуна في لواقح الأنوارалда, гьагъаб гьумералда, واعلم, дуда лъайил, أن كل من, кинавниги чи, رزقه الله تعالى, Аллагь жинде ризкъи кьурав, السلامة من الأمراض الباطنة, жанисел унтабадаса вацӀцӀалъи, саламалъи. كالسلف الصالح, дов цере рукӀарал цинги салафу салихӀазе гӀадин. Салафу салихӀазе гӀадина батӀинаб унтабадасан, рекӀелъ бугеб цинги кибруялдасаги, гӀужбуялдасаги, рияалдасаги, сумгӀаталдасаги, цинги цоги-цоги балагьадасаги рацӀцӀалъи жинде кьурав чиха саламалъи. Дов салафу салихӀазе гӀадин. والأئمة المجتهدين, мужтагьидзабилъун ругел имамзабазе гӀадин. Гьединав чи, рацӀцӀалъи жинде щваралъун вугев чи, саламалъи кьуралъун вугев чи Аллагьас ризкъилъун, لا يحتاج, хӀажалъуларо, إلى شيخ, цониги шайхасда хӀажалъуларо. وتذكر خاطر زوجه. اللهم إني أستودعك ما علمتني فارجع إلى حاجة إليه. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، ونسألك قلبا خاشعا، ونسألك علما نافعا، ونسألك يقينا صادقا، ونسألك دينا قيما، ونسألك العافية من كل بلية، ونسألك تمام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. يا من يرى ولا يرى وهو في المنظر الأعلى، فرج عنا ما ترى. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد. Ахирти суал деза буха.